Quousque tandem abutere, Catilina, patientia nostra? Quamdiu etiam furor istituus nos eludet, quem ad finem sese frenat iactabit audacia. Nihilne te nocturnum praesidium palati, nihil urbis vigiliae, nihil timor populi, nihil concursus bonorum omnium, nihil hic monetissimus habendi senatus locus, nihil horum hora vultusque moverunt? Patere tua consilia non sentis? Constrictam iam omnium horum scientia teneri quon rationem tuam non vides? Quid proximi, quid superiore nocte egis? Ubi fueris? Quos convocaveris? Quid consilii ceperis, quem nostrum ignorare arbitraris? O tempora! O mores! Senatus haec intellit, consul videt, hic tamen vivit. Vivit? Immo vero etiam in senatum venit. Fit publici consilii particeps. Notat et designat oculis ad caedem unum quemque nostrum. Nos autem fortes viri satis facere rei publicae videmur, si istius forarum ac tela vitamus. Ad mortem te, Catilina, dux iussu consulis iam pridem oportebat. In te conferri pestem, quam tu in nos omnes iam diu machinaris. An vero vir amplissimus, Publius Scipio, Pontifex Maximus, Tiberium Graccum mediocriter labefactantem statum rei publicae privatus interfecit? Catilinam orbem terrae caedetque incendis vastare cupientem nos consules perferemus? Nam nihil nimis antiqua praetereo, quod Gaius Servilius Ahala Spurium Maelium nobis rebus tenentem manu sua occidet. Fuit. Fuit ista quondam in hac re publica virtus, ut viri fortes acrioribus suppliciis civem perniciosum quam acerbissimum hostem coercerent? Habemus senatus consultum in te, Catilin, vehemens et grave. Non deest rei publicae consilium, neque auctoritas huius ordinis. Nos, dico aperte, consules desumus.